بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Markazul Fatawar muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, yiántu uggwá báiye cúndor ze sual goijjé, jazahullahu khaira. Báiyor sualor hulasa óiye de, honó uggwá maincé ar uggwá maincóre nahók kotol gorónor waid córiyotor mazé ki ki asé? Yar baade dusára nomboror sual óiye de, ze manúic uggwáre kotol gorí féille manúic íbaré cóhid hísafe gona zaibo né náki no zaibo? Tesára nomboror sual óiye de, zibá kotol goróiya katel asé, íbattún kiyamotor maçor mazé Allah taalaye keéngorí bodola loi dibo, moktul zibá niki asé íbaré, yáni ze manúic uggwáre kotol gorí féille manúic íbaré. Toi añí báiyor tin sualor juab loiyóre házir óiyi, fa aqulu billahi tawfiq. Toi añár báiyor foila lomboror sualor juab óiye de, Kuran ar sóhiya hádisor mazé honó uggwá muúminore kotol gorár becá-becí waid ókkol wared óiye, ér bútottún duwá uggwá nos añí onorar muúntu zikir gorír. Allah subhanahu wa taala ye Suratun Nisar 93 lomboror ayator mazé formadde, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Ze niki honó uggwá muúminore zani fúniyóre kotol goríbo, bela kusur kotol goríbo, manúic íbar bodol óiye de ki jahannam. خالدا فيها, jahannamor mazé zibon bór tákibo. Zibon bór mazé lamba zomana foijjonto íbattún jahannamor mazé táka foribó. وغضب الله عليه, ar Allah subhanahu wa taala íbar uore naraz óibo, íbar uore guccá óibo Allah taala. ولعنه, ar Allah taala ye ei kotol goríya manúic zibá niki asé íbaré Allar rahmotottún bout dure félai dibo. وأعد له عذابا عظيما, ar Allah subhanahu wa taala ye ei kotol goríya íballa bóli beci dhoóñr azab toiyar gorí rakíbo. E Kurane Pakor mazé honó ayatot honó ekkán kosurore endilla sáza boyan no goré, zendilla niki uggwá muúminore zani fúniyóre kotol gorónore sáza boyan goijjé. E hotálla añárattún nitti, añárar koulor zoriya, añárar feélor zoriya ar uggwá manúic zene kotol no, añárattún endilla faksaf goríyore añárattún sola foribó. Allah taala ye añárare endilla gorí soli faribólla toufik dan gorouk. Yar baade areggwá ayator mazé, Kurane Pakor areggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala ye formadde, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Honó uggwá maincé zodi bela kosur zulmon honó uggwá maincóre zodi kotol goijjé de óile, bela kosur mani honó maincór bodola sára, kesas sára, otóba fasad fil ard sára, honó uggwá maincóre zodi kotol goijjé de óile, masalan, añár bafore zodi se mari féille de óile, añí manúic íbare mari féli no fariyum. Kiyólla pablike pablikor bisar gorí no fare. Sorkare gorí faribó de bisar. Hóde añár bafore mari féille, yián dhoóñr kosuri goijjé, etolla añí mari féli diri. Íte endilla hálla goijjé, etolla añí mari féli diri. Na, Allah taala ye tuáñre maribólla bóli ki no de, ejazot no de. Íbare maribó de, íbare sáza dibó de, sorkare dibó de. To sorkar no tákile, sorkar no tákile bisar iín Allaye goríbo. E hotálla Allah subhanahu wa taala ye formadde, honókiya ye zodi se honó maincóre zulmon zodi se kotol goijjé de óile, فكأنما قتل الناس جميعا, goiyá ki íbaye duniyair manúic zedún asé beggúnore kotol goijjé fán. Yián mani duniyair manúic beggúnore kotol gorón zendilla niki boro dhoóñr ekkán kosuri, yá yó hóde endilla kosuri. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor becá beci ahadis ókkolor mazé kotolor waid boyan gora giyé. Zendilla niki Sayyiduna Abu Said Al-Khudri, endilla Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhuma, tará duní zone rowayat gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, لو أن أهل السماء والأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. Zodi asmanor adde zominor beggún zodi se uggwá musolmanore zodi se kotol gorar mazé zodi se corik óiye de óile, Allah subhanahu wa taala ye beggúnore jahannamor mazé di félibo. Duniyair manúic beggúne miliyóre uggwá manúic maijjé de óile bela kosur, e duniyair manúic beggúnore Allah taala ye jahannamot dibo. Asmanola zominola Beggúnore zodi miliyóre maijjé de óile, Allah taala beggúnore jahannamot mari dibo. Hísabe muúminor húrmot, muúminor izzot beca beci boro. Ín hoibar hotá no. Zendilla niki Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhumar rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallame Kaba Corifor towaf goijjé. Towaf gorónor baade Kaba Corifor uore hétab gorí formadde, "Ma atyabaki wa atyaba rihaki wa ma a'zamaki wa a'zama hurmataki, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min a'zamu indallahi hurmatan mink." Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Kaba Corifor towaf gorónor baade hétab gorí óre, tuñí hondilla somman olaya, hondilla izzot olaya, tuáñr kúcbu hondilla cúndor. Kintu Allar kosom háiyore hoódde, muúminor izzot, muúminor somman Allar nozdik tuñí Kaba Corifottún aró beci. Toi e hotálla bóliyoré añárattún sob somoi ar uggúa muúminor zene niki izzot dóngco no, mal dóngco no, ar uggúa muúminor jan dóngco no, añárattún nitti ki táka foribó, húciyar táka foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis corifor mazé formar, "Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu." Fottí uggúa musolmanor uore ar uggúa musolmanor tinnán jinis háram. Ar uggúa musolmanor rokto bon, ar uggúa musolmanor mal dóngco gorón, ar uggúa musolmanor izzot dóngco gorón. Te yar baade dusára nomboror sualor juab óiye de, honó uggúa maincóre zodi se endilla nahók kotol gorí félle de óile, edduror mazé dole kufaiyore haçi félle, zendilla niki añárar koumor bútore beca beci soler, e ze manúic gúare haçi félle, manúic ibáre cóhid dóra zaibo, kintu íba óilde ki cóhidul akhira, akhirator etebare cóhid de. Yián óilde ki jumhure ahle elomor koul. Baade ki, ibáre cóhidud duniya wal akhira, duniya de akhira, duniya etebare cóhid en hoiye, kintu sóhi koul óilde ibá akhirator etebare cóhid. Akhirator etebare cóhid mani ibá cóhidor sowab faibo, kintu ibáre duniyar cóhid no. Duniyar cóhid no mani ibáre gusol diya zaibo, ibáre janazar nomaz fora zaibo, ibáre kofon diya zaibo. Ibáre edduror mazé gusol tusol no gorí, juddor moidanor mazé zodi se honó manúic kotol óiye de óile, ibáre zendilla niki gusol tusol no diyore, lobo sobo dofon gora za, endilla dofon gora no zaibo, e mana murad duniyar cóhid no mani. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádisor mazé aiccé, "Wa man qutila duna malihi fahuwa shahid." Honó uggúa malor hefazot goitte zaiyóre zodi se mari félle de óile ibá yó cóhid. Duna irdihi, zodi se kotol óiye de óile ibá yó cóhid. Toi endilla nizor jan basaite zaiyóre zodi se honókiye kotol óiye de óile manúic ibá yó cóhid. Endilla sóhi sóhi beca beci hádisor mazé warid. Yar baade tesára nomboror mazé báiye de yián niki sual goijjé, Allah taalaye zibá katel asé íbattú keéngorí bodola loi dibo. Toi e yiánor juab óiye de, Allah taalaye bout dhoilla gorí bodola loi dit fare. Ek nomborot zibá niki moktul asé, íbar gunágun katelore diyore, endilla gorí bodola loi diya zaibo. Otoba zibá kotol gorí asé, íbattú honó suab no accíl, suabin moktul zibá niki asé, íbare di felibo. Masalan, moktul zibá niki asé, íbattú zodi se guná hom de óile, ubar kotol zettór sáza ettó edún guná nai de óile, gunágun tó di felibo, di felibo, ubattún kessú suab loi dibo. Endilla gorí Allah subhanahu wa taalaye bodola loi dibo. Sóhi Bukharir 6533 nombor hádis, Sóhi Muslimor 1678 nombor hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallam formade, "Awwalu ma yuqda bainan nas bid dima." Foila sátor mazé kiyamotor maçor mazé Allah taalaye faisala goribo de roktor faisala. Uggúa musolman ar uggúa musolmanore, uggúa maincé ar uggúa maincóre nahók zodi se kotol goijjé de óile yiánor bodola Allah taalaye foila sátor mazé loi dibo. E hotálla Allah subhanahu wa taalaye añárare ar uggúa musolmanor rokto bonottún ba rokto bonor mazé modot gorónottún kouli feili Allah taalaye añárare hefazot gorouk. Aró beca beci nos ókkol asé, beci lamba ói zaibo buli añí no hoi de. Kurane Pakor beca beci ayatot ar onek ogana ahadis ókkolor mazé waid warid. Tó acá gorí báiye sualor juab buzí faijjó. Hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.